kubo bonke oThixo akekho onjengaye inceba zakhe siyengona kubo bonke oThixo ayakukho onjengaye inceba zakhe siyingona. Mandithathe lithuba ndibulise wonke umntu okhoyo, otata, omama, osisi, obhuti, nabo bonke abantu abakhoyo, nonke ndinibulisele egameni lomfeni nomvukeli wam uYesu Kristu. Bhotani bazali. Mncinane umsebenzi wam kukukhuthaza ukuba nifunde le ncwadi, uhambo lomhambi. Igama lam ndinguAhluma Lubambo, ndisuka eBhayi, ePort Elizabeth, eGqeberha. Ndihlala okwangoku xeshana eRichards Bay, ndifunda ePolokwane eChrist Seminary. Ndithi nje mandizazise bazali, ningathethelwa ngumntu ningamaziyo. There are many passages eBhayibheleni that draw a picture of how the Christian life looks like. In 2 Timothy chapter 2, verse 3 to 4, we'll just do this. We see an image of a soldier. In 1 Corinthians chapter 9, verse 24 to 27, and in 2 Timothy chapter 2, verse 5, we see an image of an athlete. In 2 Timothy chapter 2, verse 6, we see an image of a farmer. In 1 Corinthians chapter 3, verse 9 to 15, and in Matthew chapter 7, verse 24 to 27, a builder. In Matthew 7, 7 to 8, a seeker. In 1 Peter chapter 2, verse 11, a pilgrim. And in 2 Corinthians chapter 5, verse 20, we see an image of an ambassador. And so, and with all of these things, our Christian forefathers sought to take these pictures that we see in Scripture and to write them in hymns. And so for us who are born into and who are raised in the Presbyterian Church of Africa, PCA, we were accustomed to hymns such as Ungancami, Ungaphumli mKhristundini. Eliculo is so nice, I cannot help but just quote it. Ungancami, ungaphumli mKhristundini usendleleni. Thoba wena ukhaliphe, wakufakwa emfazweni. Ungabheki ekunene, ungabheki ngasekhohlo, jonga wena ngaphambili, ukhangele kuYehova. Hlala wena uthembile, hlala wena ukholiwe, noko ungodiniweyo, noko ungotyhafileyo. Ukho ojongileyo, ukho othandileyo, uyabona, uyakholwa yimizamo oyenzayo. Wokhubeka, wokungxama uyakufa. Uyakufa wakuphumla. Ungancami, ungaphumli abo abacokisayo. Ungancami, ungaphumli mKhristundini usendleleni. Eli lizwi zuligcine malihlale enhliziyweni yakho. With such a rich image from Scripture, and
the one developed in our Christian tradition, in hymns, is there a story, a novel that develops and paint in real life characters the images and the joys and the struggles of the Christian life? Would it not be nice if we had a book that reflected on the joys and the difficulties of the Christian life? Is there a book written down into pen, not just in theory, but also in a way our hearts can understand by means of an example the joys of this Christian life? The Christian life is difficult in ways where our hearts could be made light and enabled to say, there, yes, there, in that character, I see myself. Where our hearts, upon reading, can join in the character's sorrows and joys, in his difficulties and his delights, in his losses and victories against Satan, sin, and the world. Would it not be nice to have a book where the temptations, the failures, the triumphs, and the joys of the Christian life are illustrated in a story? Oh, brothers and sisters, God has been gracious towards us because he has given us one who did that in jail, in prison for his faith. John Bunyan, who wrote an allegorical book about the Christian life. The book in English is called The Pilgrim's Progress, but Umfundisi uTiyosoga loved it. And because he didn't love it for himself alone, he loved it for abantu bakhe, and he desired that his readers would be able to follow this Christian from the city of destruction, idolophu yakwaNtshabalalo, into where he was going, into the celestial city, Zayini Jerusalem entsha. Yivuthini uSoga xa etranslator le ncwadi. Uthi makowethu nantso incwadi khaniyihlole. Ibalisa ngomhambi ohamba indlela abangabaninzi benu bangayihamba. Kanimpelekelele ke. Nicothozise ngokufundana kwenu. Nihambe nisima, ninqumama, nibe niphulaphula into azithethayo. Naniyibikela zona, nide nisuke niye kumngenisa apho wangena khona ekupheleni kolu hambo lwakhe. Because Tiyosoga didn't love the book for himself alone, he wanted his countrymen, abantu bakwaXhosa, to read it with him. But Dr. Kabela, a later theologian who wrote a book on uSoga, noted that this book was not just influential among Christians, it was influential even among non-Christian. Ngela xesha kwakusithiwa ngamaqaba, hayi kuba bebamuncu, but because babeqaba imbola. Right? And the impact of this Christian work of literature was so influential that it did not just stay among the Christian community, but it went out even among those who did not profess Christ. And I am aware when someone recommends a book, they often oversell it. Right? They often oversell it, and then once you actually read the book, it's like, is this the book you were talking about, bruh? Right? But trust me when I say, akunjalo with uhambo lomali. It delivers. It reflects the true struggles of the Christian faith. For an example, Ephesians 6, chapter 10 to 13. Paulos, it tells us, finally, brethren, be strong in the Lord and in the strength of his might. Put on the whole armor of God that you may be able to stand against the schemes of the devil. For we do not wrestle against flesh and blood, but against the rulers, against authorities, against the cosmic powers over this present darkness, against the spiritual forces of evil in the heavenly places. Therefore, take up the whole armor of God that you may be able to what? To stand and withstand in the evil day, and having done all that, to stand firm.
And so the question is, thank you, Paul. We get that warning. Thank you. It's God's word. We believe it. But the question is, how does it look like? How does this battle look like? The way this book draws that battle with Apollyon, who is of Satan, who wages spiritual war with Christians, and he calls them to forsake their king, uYesu, and to follow him, Satan, instead. Let me read you a portion of the book, just to give you, to whet your appetites. So, incoko lena phakathi ko-Apollyon kunye nomKristu. Uthi uApollyon, le nto uyenzileyo ngako oku, ixela le ntetho ithi, umntu utshintsha okubi ngokubi ngaphezulu. Noko ke yinto ekhoyo ukuthi abo babezibiza ngokuthi bazizicaka zakhe, Thixo lowo, baphotsuka kamva babuyela kwakumlo, yenjenjalo ke ukuze kungabikhoni. Kristu aphendula athi, besendide ndamenza ukuba akholwe ukuba ndingakuye, ndafunga nofunga ukuba ndingowakhe. Ndingathini na ukuthi jibilili ndikunikele umva konke oku, ndize ndingasikwa ngokwaphamba. Apollyon abuye aphendule athi, nawe kum wenza into ekwanjalo, kanti ke noko mna ndiyavuma ukukuyeka konke oko, ukuba uthe wena wavuma ukujika ubuye. Kristu aphendule athi, endakuthembisa wena ndathembisa ndingekazi nto. Enye into ndiyakholelwa ukuba itshawe uYesu lowo, endithwale indwe yalo kaloku, linako ukundihlanza. Ewe, linako kananjalo ukundixolela oko ndakwenzayo ngokuvumelana nawe. Kanjalo ngaphandle koko mtshabalalisi ndini uApollyon, ndikuxelela inyani. Inkonzo yalo elo tshawe nezicaka zalo nokuphatha eliphethe ngako abantu, nobulingane balo nalo ilizwe lalo, ezo zinto ndizithanda phezu kwezakho. Xa kunjalo ke pheza, ungabi sabuya ujonge nam, mna ndisicaka salo, ndiya kulandela lona. Brothers, sisters, Satan wants to call you back and to be taken over again by sin, by the world, and to be under Satan's dominion. And your flesh wants to go back. The only viable method out of this trap is to yield yourself completely to Christ, and trusting your soul to him, submitting yourself to his revealed will. Bazalwane, that's not easy. It isn't. It can call for your death. And this book makes it quite clear in the scene Womsito, Wakwalambathayo, or Vanity Fair. Womsito is a place filled with distractions and temptations. People are seeking things, they are demanding your attention, and they are seeking to get a grasp of your heart. Ukholekile, who was ichomi okanye umhlobo kaKristu, umKristu apha, a Christian, gets killed for rejecting the city's fare. After being prosecuted in the entire city, Kholekile had to make a defense against Umona, Ngulinyama, saying on page 91 of the book, mna ke okokwam ndithi, ukuphendula ezo ndawo zithethwa ngumona, into yayithethwe ndim, ndasuka ndathi, into engavumelaniyo nelizwi likaThixo, nokuba ingumkhwa,
nokuba iyimithetho, nokuba ingamasiko, nokuba ingabantu, loo nto ayimelane nobuKristu. Ukuba ndiphosisile, kambe ngoko kusuka nditsho, ndiboniseni isiphosiso sam, ndosuka ndivume kwalapha ukuba okunene ndiphosisile. Komnye lowo umfo unquliminyana ondinika kwayityala into eyathethwa ndim, mna ndasuka ndathi, ekunquleni uThixo kufuneka inkolo evela kuThixo. Ndathi kodwa akungeke kubekho nkolo kungekho sityhilelo, sityhila imvume kaThixo. Ndatsho ndathi, into esuka inyanzelisa enkonzweni kaThixo engavumelaniyo nesityhilelo esisikaThixo, ingaba yenziwa ngeyomntu inkolo engenakunceda kukusiza ukuzuza ubomi obungunaphakade. Andukholekile, because of his desire to wholeheartedly follow the Lord, was put to death. He had no abiding city. Sorry. He had no abiding city here on earth. And likewise, dear Christian, we also have no abiding city here. Masingazithandanisi nabo belilizwe. Singanqweneli ngokunjalo ukuthandwa ngabo. Ukuthandwa nguKristu nabantu bakhe malusanelise. The narrator of the story goes on to write about umKristu ukholekile esithi page 87 yencwadi, kuba nje ngafika khona, batshilo bona abo bafo ukuthi bangabahambi nabasemzini emhlabeni, bayagoduka baya kwela kwabo elaseYerusalem esezulwini. Although it is true that it is through many trials and through many tribulations that we must enter the kingdom of God, it is also true that God gives us joy in our trials and sufferings. And so, if this book was all about battles and no joys at all, then the book would have been fake and not represented the real Christian life. There is much joy in the Christian life, especially when we consider the great salvation we have in Christ. How the cross frees us from the burden of our sin. Kusahluko 6, we read of umnqamlezo nokuwa komthwalo kaKristu, which I think is the most beautiful lines written in isiXhosa outside of the Bible. UmKristu kolu luhambo lwakhe esiwa kumgqabhazo kasithwayo nodibano lwakhe nosazingazwe, engena esangweni elimxinwa, evulelwa ukuba angene kwindlu yomtyhileli, uwa evuka nomthwalo emqolo wakhe wesono. And it is only now, wakuhlangana nomnqamlezo, after pains and sufferings with his burden, that he finally is freed from sin, its weight, and its power. And this happens, brothers and sisters, only when we see the cross of Christ and identify ourselves with it by faith. That is beautifully captured in the translation Kamfundo Sissoka, page 31. Again, these are the most beautiful words I have read with isiXhosa apart from the Bible. It says, wabaleka njalo ke, wada waya kufika kwindawo eyayingathi iyenyuka. Kuloo ndawo kwakumi umnqamlezo, kwaye kuhle ngaphantsi ezantsi kukho ingcwaba. Ndabona ke ephupheni lam ukuba wathi umKristu akuthi
ukuthi ukubilisana nawo umnqamlezo lowo, wakhululeka umthwalo wakhe ehlane, waqengqeleka umthwalo wakhe, wemka, wenje njalo wada wayokufika emlonyeni walo ngcwaba, apho wafika wela khona, andabuye ndibe sawubona. Wakuwa umthwalo wezono sakungena emnqamlezweni, awusabonakali, tshabalalisiwe. Brothers and sisters, there's only one place where sin can be forgiven. Not kwiziwasho zamagqirha, not kwamasiko namatheko yezinyanya, not in trying to be a better person or in being a better version of yourself. Umthwalo namandla wesono can only be lifted from you at the cross of Christ. And so the exhortation, the encouragement is that you would turn your eyes upon Jesus, where the things of this world will what? Grow strangely dim in the light of his glory and grace. So brothers, if the accurate, again, ndizama ukunikhuthaza uba nifunde le ncwadi. Okay? Ndizama ukunikhuthaza uba nifunde le ncwadi. If the accurate description of the Christian life as it is contained in this book does not convince you of getting it, andiyazi uba ndizawuthini. Andiyazi nyhani. But mhlawumbi umfundisi wakhe akakunceda, angakukhuthaza yena. Page yokuqala yasikhuthaza, savala ndithi incwadi esenza amalinge okuniguqulela. So le incwadi esenze amalinge okuniguqulela kwincwadi ezabhalwa ngabantu, yona inganeno kwaleyo yodwa ilizwi likaThixo ezibhalwe ezingcwele. So for usoka bazalwane, le ncwadi outside of inspiration, outside of incwadi zeBhayibhile eziphefumlelwe ngumoya kaThixo, this is the closest you can get on the side of eternity. Right? So inkuthazo yami bazalwane is that nithenge, nifunde, nifundise abantwana. Ndiyastrugglisha mna sisiXhosa, right? Nifundise abantwana benu isiXhosa nolwimi lwakowethu. Kuba ubuKristu abuthethi ukuba isiXhosa yasilahla, right? Ithetha ukuba izinto zimbi zakwaXhosa njengoba zikhona nakwezinye intlanga, izinto ezimbi zakwaXhosa sizibeke ecaleni, sesithini, silandele uKristu, sizingce ngeqhayiya lethu, sibhoste ngobuXhosa bethu kuKristu, sisazi into ukuba uThixo usithandile. Ndiyabulela. Brilliant. Thank you.